Cɛn mi kɔn dee bi dit dee bi naan la kɔn a kuɛn. Ala Baibol kä mëëdan cak ni kɛ la dit rɛy rikni diaal tëë tekɛ thi̱n. Jɛn i̱ ciɛ thuk duël Nuäärä. Ma ci ji̱ go̱o̱rä jɛn ɛ kä kɔn thuk duël Nuäärä diaal canɛ rɔ liɛŋ dit tɔt mɛnɛ. Kä mi dee cuɔ̱k kä message dee bä dee cuɔ̱k gua̱a̱k kɛ jɛn ɛ message mi tɔt. Ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ tëë kɛ ri̱n mi ca lar mëë thaar ɛ wut mi cɔal i̱ Gat Yuɔ̱ɔ̱r ɛma 7. Cɛ wee yɛn Nuäärä go̱o̱rä yɛ ɣɔ̱k ti ki̱th. Yɛn Nuäär kä ŋuan go̱o̱rä yɛ ɣɔ̱k ti ki̱th kä go̱o̱rä ɣöö bia rɔ guɔ̱ŋ nhiamdä. Amäni kuäärun Doctor Machar bia rɔ guɔ̱ŋ nhiamdä bia ben muali. Kä bia ŋä nöŋ ɣɔ̱k ti ki̱th. Ɛn mi cä ben guic ɛ walɛ. Riet ɛ ca lar Gat Yuɔ̱ɔ̱r ɛma 7 ɛ cuɛn gua̱a̱dɛ. Kɔ cä nɛn kä gat di kɔn diaal ya kuany ɛ tämɛ la kuäär mi ka̱n mi nɛ rɛy tɛk gatdä. Ɛn ɣöö bi wut ben ni ɛ wee Riek Bum kua̱c jɛ lɛ nɛn ɛ walɛ ɛ tɛ̈th luaac ji̱ lɔ̱ŋ ciɛ ma̱ri ɣöö kɔn ji̱ kɔn rɔ ŋa̱c. Gat Bum biɛ ŋa̱c wee yɛn jɛn ɛn mama mual diaal. Ala walɛ cä kulɛ nɛn mi kua wi̱c lɛ käp ɛ thäl päl a ŋuɔ̱l ɛ wi̱c ruëëc. Ɛn cɛ lɛ wut jäŋä mi ca mi kueny kuäär. Mi bi wä nhiam thäl päl ɛ bɛ wä ka̱m wi̱cdɛn ɛ. I̱ yɔ mi kac jɛn i̱ jɛ i̱ yɔ nɛ kɔn jal kɔw mi dee raan mɛ jɛ kä thu kä timeline dee gua̱a̱r ruac i̱ cɛn ɛnɛ. Carɛ cuk lɛ ben kä ŋäc jɛ nɛ kɔn nhial tin tik. Do̱rɛ jɛn wä rɛy ya̱a̱k ɛn ɛmɔni kä do̱rɛ jɛn wä rɛy kuany ɛn ɛmɔni. Cɛ lat kä Baibol James ɛn ɣöö bia na luäk kɛ käm diɛɛr raar. Rɛy rikä mi cikɛ jek. Ala gat kɔn te kui̱ ja̱a̱ni ɛ kɛn tëë gua̱ lat Gat Yuɔ̱ɔ̱r ɛma 7 bikɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiam Salva Kiir kä bikɛ Salva Kiir moc kɛ ɣɔ̱k. Kɛ la lät kɛnɛ ti mɛ ci kɔn lät kɔn i̱ te dɔɔrini. Te guic jɛ tin ɣöö dhɔn Nuäärä gua̱a̱ buar lät kɛnɛ kärɔ̱diɛn ci kɔn kɛ lät. Dee jiön ɛ Kuɔth Nhial pal ni kui̱ do̱ran. Ɛŋu cu gat kɔn tin gɔw te da̱a̱ waŋ do̱r Nuääri? Ɛŋu cu kɔ guic ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ nɔnɔ mɔni? Dhɔran kɔn i̱ ti cual i̱ Nuääri la lia̱a̱ gatdu la ja̱ beny ni piny cäŋ pay gat ni kɛ walɛ. Bi guic ni yio̱w thäl pa̱k gɔw ni kɛn lɔ̱ŋ. Dhɔran walɛ kɔn Nuäär kä ŋuan ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱käny. Ɛ cäŋ pay kɔn ni kɛ walɛ, pay kɔn ni kɛ walɛ. Banɛ guic ni yio̱w thäl pɛ bi kɔn jiɔ̱ŋ thäl pɛ kɔn ji̱ malä. Ala yio̱w ci do̱r mi cual Nuäär cɛ rɔ jak kä wä jiɛn tiɛɛr ɛ kuanyä. Ɛ lar jiɛn kɛ tit. Dee kɔn kulɛ jiök kɔn ji̱ palä diaal ɣöö yiëë mɔ mɛ ci ben kɛnɛ kɔn ɔ nɛ Kuɔth Nhial lua̱ŋ nɛ kɔn ɔ gop raar rɛydɛ. Ko̱ jɛn cikɛ ni ŋäc yiëë mi jiääk. Cieŋ cukɛ kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ko̱ ca kɛ tiam kɛ yiëë gua̱n jiäkni ca ka̱m ni lɔcdiɛn ɣöö bikɛ gui̱cni yio̱o̱kiɛn bikɛ gui̱cni kuääriɛn. Salva Kiir pal kɛn jɛ la Kuoth. Gui̱cni gui̱c gui̱c kɛ gaatdi. Riek Gai Kok ɛ cieŋ ɣöö dee lar ɛ wec gua̱a̱r Riek in di̱t ci kɔn jiäk ɛ kän yɛn i̱ tekɛ ni̱n muunɛ. Ɛ yɛn nɛy tëë li̱w kän jia̱ckiɛn ɛ kua̱t ak wec gua̱a̱r palä ŋä kä thilɛ jɛ. La ni ɣän gua̱n malä ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ben kä ŋä nɛy diaal ɛ pay gaatkiɛn näk. Ci wän ɛ kɛn nhiam wut mi cɔal i̱ Riek Gai Kok. Cɔw gaat ma jiök tëë pay näk gaat duany gɛɛkä. Ɛ kɛn kuany kɛn kɛ ɛ manikiɛn kɛn ɛ gua̱nikiɛn kä Nathɛr. Inɔ bä kä Pangak män tëë pay näk pan kä jɛ gua̱a̱mɛni. La̱ŋɛ ni Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ ɛ gua̱a̱r di̱n. Nɛ Kuɔth Nhial ka̱mnɛ nɛ kɔn raar kɛ pal. Lɔcdɛ cɛ jath. Kɛ ɣöö ca rin mi gua̱a̱r lar ɛ Kuäär Yecu Kritho ca jiök ɛ Kuäärä ɛn dho̱l ɛmɛ tiɛɛk kɛ nhɔk. Kɔn cakɛ pal kɛ kui̱dɛ jakä kä känɛ luäŋ luäŋ yɛ di̱n ɛmɛnɛ. Cɛ wä nɛmɛ lua̱ŋä jɛ ni kɛ pal kɛnɛ tha̱a̱ŋ mi̱th. Nɛ Kuɔth Nhial cuarɛ gui̱n ɛmɛ mi tɔt. Dɛrɛ yɛn ɛ diaal i̱ kuäär mal ɛ wäŋ kuäär lɛp ti la gui̱ni yio̱w. Kä la gui̱ni ciaŋ mi jiäk mi caŋ raan ɛ jiäk kä la gui̱ni ciaŋ gɔaa ya bi̱i̱ni ni. Nɛ Kuɔth Nhial nɛmɛ gui̱ni jɛ kä do̱ran. Gui̱ni jɛ rɛy do̱r ɛ gɔaa. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ mi ken wun weri jɛ mɛ cäp. Kä cɛ tuɔɔk ɛ tämɛnɛ. Cɛ gui̱ni ɣöö tëë yiëë gua̱n jiäkni mi ci politician kɔn diaal, general kɔn diaal, gua̱n kɔn kɛnɛ man kɔn mi go̱r ɣöö bi do̱r bath. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial pal ni kui̱dɛ kui̱ yio̱n ti̱ti̱. Kɛnɛ kui̱ malä nɛmɛ malä la nhɔakä ni jɛ mɛni. Ɛ ca näk in ca näk na ɛ ca kɔn ciec. Malä nhɔakä ni jɛ mɛni ɛ ca näk in näk na ɛ ca kɔn ciec ni jɛ. Bɛ raa lar ɣöö ŋäran malä pay gat li̱w pan Gat man ciaadɛ, gat mi gatdɛ, gat guaydɛ, ŋu kɛ ŋutdɛ pay kɛnɛ pan. Bɛ gui̱ni jɛ näkdiɛn ɛmɔ thilɛ luɔt. Di̱t ni mal in tekɛ Salva Kiir. Ɛŋu naŋ nɛ kɔn ɔ nɛ Kuɔth Nhial? Ɛŋu naŋ do̱r nɔmɔnɛ? Gui̱ni rɛydɛ ɛŋu naŋ do̱r? Do̱r mi ci rɔ thiec ɛŋu naŋ kɛ nɛy ɔni? Do̱r mi cual i̱ Nuɛr cä rɔ thiec ɛŋu naŋ kɛ nɛy ɔ? Riŋ ni jɛ rɛy malä mi thuɔ̱kɛ jɛ rɛydɛ. Cäŋɛdan ci kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ in dee i̱ kuɔl ɣä jiök walɛ kɔ kɔn nɛɛku. Cäŋɛdan ji̱lɛ kuan kɛ ti cɛ luɛŋ. Näkɛ ni ŋa, näkɛ ni yɛ. Ca gua̱a̱ pi̱ni ca luɛŋ, näkɛ ni ŋa, näkɛ ni yɛ. Ŋot dee mi ci yiëë muɔth ci cɔr. Ŋot dee mi lat yɛn ni jɛ kumɛ kumɛ. Ɛ riɛt ɛmɔ ba bɛ lo̱ŋ ni jɛ nɛy diaal ɛ ji̱ pal ɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw pal ni kui̱ do̱ran. Te ram bi ɛ ka̱m raar gölä ɛ kɛn yɛn ji̱ pal bi ɛ ka̱m raar tɔ̱ni gölä. Dee la riɛn ɛ diaal ɛ kuäär malä wäŋ ku lɛp rɛy kɔ̱c kɛ luaac Kuɔth Nhial. Kuoth in ci kɔn cɔɔr ɛ do̱r mi cual ɛ do̱r Nuäärä. Kuoth in ŋäth kɔn ɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Nɛ Kuɔth Nhial warɛ mual nhiam Kuɔth. Jɛn kua̱l alan mɛt dan dhɔn Nuääri ji̱n puɔ̱nydu cä ŋäth ni Kuoth mɛ ŋäth mɔni. Ɛn mama mual diaal Kuoth in caŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak diaal te rɛydɛ mɛ gua̱n ni kɔn a cɔl mɛt dan ni Kuoth cäkä. Jɛn Kuoth di̱t ni jɛ lɔ̱ŋ. Kɔn yɛ tɛɛ jɛn cuɔpdä gua̱a̱ lat. Jɛn ciɛ naŋ gua̱a̱ lat kɛ mal kä cɛ ŋä luɔc dueelä kɛ mal kɔn muckɛ. Jɛn Kuoth dee ci ji̱ gua̱a̱r di̱n ji̱n mi ciɛ mɛk ɛ ɣän kuanydu ɛŋu yic döörä mɔni ɛ kui̱ döörä näk ɛ nak kɛ jɛ. Mɛ ji̱n bä ji̱ ram mɔ raan Kuɔth Nhial ɛŋu yic kɛ döörä kä ti̱i̱ thi̱n. Kä te di guic kɔn kɛ lɔ̱ŋ kɛ waŋ mi bäär mi raan a lar wä tiɛm mi cä nɛn kä cɛ lia̱a̱n te kɔn cɛ nɛn. Kä cɛ nhɔk cɛ do̱ran wä rɛy yio̱n mɛ nhɔakɛ ni jiök wä cɛ nɛn. Go̱rɛ wä kɔn can tiecdan nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw canɛ nyɔk ɛ päl piny. Ɛn tëëkɛ riet kɛl mi cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä pastor la te kä Mɛrkɛ mi la te kä Australia. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth i̱ gi̱ ci cia ba kɛ mal. Nɛn yɛn ma mual diaal mi dan ci nɛ wurɛm kä cio̱w gat ni gat dɛɛt. Ɛn cɛ jiɔ yɛn pastor döör jɛn ba kɛl wi̱cdɛ ŋuan te kɔn kɛ pastor tuk te ni kɔn diaal. Mi ci riɛk ɛmɛ cɛ nyan kä politician. Cɛ nyan kä deni. Yɛn i̱ diaal a ji̱ luaak Kuɔth ti la pastor. Ɛŋu dee yɛ lat ɔ kɛ Salva Kiir kɛ näk ɛ näk ɛ do̱r. Cɛ lat ɣöö mama mual diaal ɛ kɔn pua̱nykɔ kɔn ta̱a̱ pastor ca kɛ kɔk tha̱a̱ŋkiɛn dual kɛn. Wä bi raan ɛ wä lat kɛ ɣöö Salva Kiir näk ɛ nɛy diaal mɛni ɛ kɛn pastor cɛ kɛ päl. Kä pastor la pastor ja̱a̱ni cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuäär Salva Kiir ɛ nhɔk kɛn ɛ pi̱c ɛn ɣöö dee Nuɛri dee kɛ yiëŋ näk. Ɛn dee thiec ɛmɔ dee ka̱m kɔn diaal nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Döri wee ca ji̱ kuɛn ci nɛ kɛl mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ. Mi kɔn ka nɛn kɛn nyiŋ rɛw kɛn. Nɛn kɔn kɛ ŋa̱r kɛn kuet kɛn kur ni kiɛn. Lɛt kɛn graduation ni kiɛn. Ɣöö mi tëk kɛn nhiamdan jɛ la tëë lanɔ ni kɔn döri mi cɔal i̱ Nuɛr. Ci gat mi tɔt cɛ thiec. Liɛŋ jɛ yɛn wun Nuɛr ti ca gar ti la rɔɔdu ma guɔ̱ŋ nhiam but mi cɔal Salva Kiir mi cɛrɛ kɛ jɛ. Ci mëë rɛc cɛ pɛn gua̱a̱th ta̱a̱ lɛ thi̱n. Cä wiee kä ŋäc Kuoth Nhial lɛ te nhial ɔ jɛ cä wiee kɛ kä la ŋal wiee kɛ ŋä pa̱ny. Dɔ̱ŋ dee raan a lar ɛn wee cieŋ mi cɔal mama mual diaal ɛŋu la wiee jɛ mi la jiɛn ni lɔcdɛ kɛ ta̱a̱ wä do̱th thi̱n. Mi kän mi tuɔɔk ni kä gua̱n ni kɔn mi lät kɔn ɛ tämɛni kän mi tuɔɔk ni kä gua̱n ni kɔn. Car naŋ rɛy buɔrä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Buar mi ɣä kɔn ci ni jɛn pek buɔrä. Ala ɣän cɛ ɣän thiec ni ji̱ ga̱r ji̱ ga̱r ji̱ ka̱ni. Ci dhol mi tɔt jiök kɛn ji̱ ga̱r thiec tɔ̱ kɛn kua kɔl bök tɔ̱ni. Kɛ kɛm ɛ kɔl i̱ tha̱a̱ny ɛn kɛn kɛ tetkiɛn. Ji̱ ga̱r nak kɛ gaatkiɛn la wee kui̱ kɛn ɛ gaatkiɛn nak ɛ nak ɛ kɛn. Kɛn ji̱ ga̱a̱ri tɔ thiec tɔ̱ni. Ɛ kɛn cuk rɔ dual tɔ̱ kɛ wuni cär kɛ kɛ. Ɛ kɛn ku ja̱a̱ŋ lɛ ja̱l mɛ gua̱a̱m ci ja̱a̱ŋ dee cop thi̱n te cupɛ thi̱n kɛ ciöt ji̱ ga̱a̱ri. Ɛn cua jɛ kɛ riɛn mi thuɔ̱k. Kömi ci wun ɛn wun mi gua̱a̱. Mi dee dhɔn Nuäärä mi dee jɛ ka̱m raar. Kä bä wä nɛn lät ni ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n lɔcdä la jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cä guic gaat kɛ kɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ ti yiëë mi ca kɔn gua̱n cin kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ɛ ci waŋdan cɔl. Guic jɛ kɛ gaat kɛn gɔw ti kɔn ni kä Bentiu. Ciɛ gaat dee däŋ dhɔr Bentiu i̱ bikɛ gaat Nuɛri kuɔl ni kä Bentiu cɛ dee tuɔɔk kä kɛ mi ka̱n lɔcdiɛn cɔr kɛ yiey muɔ̱th. Gaat kɛn guɛcä rɛy Lɔw Nuäär dhɔl lɔk mi raan wala jalɛ nhial tin dee rɛt. Duŋ ka̱n lɔc gan kä da̱a̱k thi̱n. Ɛ ciey teni Salva Kiir. Ci dhɔl lɔk dee te ca nɛn ɔ. Guɛcä dhɔr mi raan kä Jikäny. Ɛ lo̱l gar Kuɔth ɛ ruac jɛ ala wut puɔ̱nydɛ. Kä kuaŋ cuɔt alɛ jan kɔrɛ kä dee ni kɛnɛ jɛn rɔ lɔ kɔt diaal tëë la nɛn dhɔr Jikäny. Kan ŋäc wec gua̱a̱r. Inɔ bä kä Pangak. Mi ci wä guic ɛ gaat kä tin gɔw ni ruɔ̱n idan ɛ ci kɛn ɛ la̱rɛ ɛn ɣöö bi Nuäär kua̱r Nuäär i̱ bi Ja̱ŋ kua̱r Ja̱ŋ. Bidio ni kiɛn tëë kɔn kɛn gaat Nuäär ba̱a̱c gaat ɛn ti naath. Dual Ja̱ŋ ni kɛ ki̱i̱tdiɛn ɛ thil mi ci kɛn lar kɛ lɛpdiɛn ɛmɛnɛ. Jɛn ɛn yɛn mëëdan kä Ethiopia gua̱a̱th mɔ. Ci bar ɛ dee mɛ pal kɛ lɛpdɛ i̱ bɛ na näk ka ma buɔl i̱ kɛn i̱ yitäŋ kɛn ɛmɛ tuɔɔk. Ran a wa kualɛ kam Panyinduk. Kä tɛ̈ lia̱a̱ bun i̱ ciaŋ kam a buɔl mi duŋ tiit kɛnɛ yitäŋ. Ɛŋu ca lil kɔn ɔ Bɛr? Ɛŋu ca lil kɔn ɔ Ja̱a̱ŋ? Dee la riɛn ɛ diaal cɛ wäŋ kuɔl lɛp. Raan ji̱ wä nɛn bi raan kɛ jek. Raan a nɛn tëë lia̱a̱ mi cä nɛn dho̱o̱run. Nɛ mɛ nyuɔr ci nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Mɛ yic kɛ do̱rɛ. Nyuɔ̱n thi̱n. Mëë wun Nuäärä mi gua̱a̱ mi la guɛc kɛ jɛn pek wun Nuäärä bɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiam Salva Kiir ɛ kä mi ji̱ wi̱cdɛ. Go̱rɛ gueny mi di̱i̱t ɛn ci lɔcdä jath ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kän kɛn mɛ tuɔɔk rɛy do̱o̱k Nuäärä. Ti di̱i̱t cikɛ pal go̱r. Kä yɛn di̱t ɛ te dee wec. Nɛ mɛ cɛ kɛ dhɔ̱ŋ ma lɔcdun babanɛ. Kɛ cikɛ yɛn di̱t da̱ŋ diɔ̱k di̱t da̱ŋ ŋuan mi cia rɔɔdun jiɛc kɛ wa dɛr nan la lɛm kɛ yɛ. Cɔl yɛn Kuoth cäkä. Ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛŋu yic kɛ gaatkɔ mɔ? Ɛŋu nak kɛ nɛy te gaatkɔ tekɛ thi̱n ɛnɛ? Dee Kuoth yɛ liɛŋ. Dhɔrandan ca dee jäl kɛ tak ciɛ mi jäl ja̱a̱ŋ kɛ ja̱ldan. Thilɛ jɛ ca dee tuɔɔk. Ca dhɔr Nuäär dee jäl kɛ ja̱ldan nɛn mɛ ja̱l kɛ jɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ pal mi di̱i̱t in cɛ lar kä Bayböl, nyuth Jɔ̱ɔ̱n. In nɛmɛ go̱o̱rɛ car wec mi gua̱a̱k kɛnɛ pɛl tiɛkä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ car wec mi gua̱a̱k lɔ̱ŋ kɛnɛ pɛl tiɛkä. Nɛ Kuɔth Nhial do̱r ɛ do̱r. Mi liakä rɔɔdu te mɛ ti̱n yɛ ro̱l mɛ ti̱n rɛy ro̱l mɛ ko̱ tiɛk dhɔl. Lɔ tiɛk lɔ̱ŋ gat nani cä ruac. Ko̱ do̱r diaal cikɛ rɔ jiɛc kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ni yɛn jäpɛ ni ro̱ŋ tɛɛr ram ŋäc cok jäpɛ ni bɛ ŋɔ̱ wä bɛɛl lɛ wä liŋ. Ji̱n jäpɛ bidio lɛ wä jäpɛ ni. Mëë ca lat yɛ cäŋɛ dan lɔ Nuäär. Cäŋ gat lɔ kä te ci rɛw dee tuur. Kɛ cäŋɛ cia rɔ̱dun kual kä Nathɛr. Cua ŋa̱c ɛ pi̱i̱ ɣöö Nuäär ti di̱i̱t ti kui̱ yɛn kɛ lɛ yak tini ti kui̱ yɛn kɛ ti jiäk tini. Nuäär kɛ nɛy ti gɔw lɔ̱ŋ. Cä rɔ liak ko̱o̱ŋ ŋä Nuäär kua̱l lan ni jɛ. Mëë cia cop rɛy Nuäär cäŋ a rop ran kɛnɛ tööl cua yɛ naŋ mɛ mɛckun. Duŋ a yɛn i̱ ti la li̱ŋ cäŋ a dhɔl lɔɔkä mɛ daan cäŋ a rop ran cɛ dee tööl thi̱n wec gua̱a̱r. Yɛn jɛpɛni. Dee yɛn a tim a ɣöö mëë ci lɔw ni nööŋ ni kɛ mɛc kɔ ca gaat kɛ nööŋ rɛy riŋ mi di̱t dee ca kɛ wä kual thi̱n a Salva Kiir. Kä cikɛ com ni muunda. Dee nööŋ maar mi gua̱a̱ mi kam nɛn i̱ a kamdun kɛ lɔw. Ɛ ci dee tuɔɔk ni jɛ ni cia gaat kulɛ nɛn dee kulɛ käri yɛ raar rɛy ro̱o̱p ku yɛn ɛ ben nyieny kɛ dhɔl te rɛy kɛ te nyieny kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp kɛɛliw. A liak te Kuoth. Kɛ ɣöö gaat Nuɛrɛ kɛl kɛl luɔth bi kɛn wä rɛy mac mi tith. Kä Kuoth Nhial kɛn piny bɛ ka kämɛ raar. Kä pilani ciɛ tin diaal lat kɛn ɣöö bi Nuɛrɛ yi̱k ɛ nyieny kärɔ̱. Bi Kuoth Nhial ɛ däk. Bi Kuoth Nhial ɛ däk. La̱rä Kuoth ca luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti lät ɛ tekɛ ti ga̱a̱c kɛ naath. Cieŋɛ dan yɛn ɛ wä bi yɛn wä jɔam ni yieekun kä Dubai, Dubai tɛn ca bok. Ala ja̱th ɛ waŋ ni ɣän a thɛr ba tuk a ja̱th ɛ ca ŋuɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä Egypt, nöŋ jɛ kä Egypt. Egypt te Kuoth Nhial ɛ moc kɛ riɛk mi ro̱ŋ kɛ jɛ. Mi guic jɛ nɛ kɛn gaat ni thilɛ kɛ luɔt yɛn waŋ kä kɛ kɛm ɛ kɔn. Kuoth cäkä. Kuoth cäkä. Kuoth in cak raan ni kɛ cäätdɛ. Alɛ rɛy kɔc kɛ lɔaacdɛ. Do̱ri cual Nuäärɛ ca lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lun wä Kuoth ɛ cak Nuäärɛ kä Nuäär lo̱k. Ŋuɔ̱t ɛmɛ guic nɛy kɛ waŋ malnɛ. Ko̱duŋ cɛ nɛy lo̱k cä lo̱k ca nɛy lo̱k kɛ jiɛn raan ni kɔ diaal. Thil Nuäär mi dee ŋot tëë walɛ ci ca cuɔl liak ɣɔn diaal. Nyɛn mam mual diaal ben ca lar wä wa ku guut wal dee ku guut bä. Ɔ dee ku guut kɛnɛ i̱ diaal. Kɛ thilɛ can mi dee leny can ti ni tin kɔn Nuɛri. Cakɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mi ji̱ ram pay ben tɛmɛ lat ɛ gaat kä lat ni ɣöö kɔn canɛ pal thok. Kɛ kui̱ do̱ran kɔn Nuɛri. Min nhiam ɛŋu cɛ yiëë da̱a̱ lath ɔ kä yio̱w? Ɛŋu ci kɔn yio̱w nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɔni? Jɛn pal mi nhiam rɛy duëël ɔ kamdɛ yɛn ɛ Kuoth. Kamdɛ yɛn ɛ Kuoth. Kuoth i̱ ciek ɛ bä walɛ ba moc kiɛ dööl kɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛn ca lar ɛ ɣöö kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl gɔɔrä kɛ da̱ŋ diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Manɛ dapä. Mëë ruac kɛ göök Kuɔth ni yi ma, yar ma yɛ ca yɛr ma jiön ɣöö yar ma yɛ wä cɔl mɛn diaal ala pɛr. Tin yi jiömkiɛn thia̱ŋ a ti kɛ lul pɛrä. Kɛ ci lia̱a̱ gankiɛn ti kä cum rɛy tin ni kä na kä rɛy duɔ̱m mi jɛn ta̱a̱ te dhɔn Nuɛrä. Tuŋ mɛ ja tuɔk ni rɛy do̱r mɛ cual ni dam thiri tuk kɛ gaat kɔn gɔl kɛ latdɛ. Ca jɛ kɛ gaat Nuɛri kɛ business ni kä kua̱r kɔn. Ci kɛn kɛɛr kɛ do̱riɛn. Nyienyɛ kä dam thiri kui̱dɛ kui̱dɛ mi ja kä ja lap kui̱dɛ mi ja tuɔk kɛ ja̱ŋ. Kui̱dɛ mi ja gua̱a̱ cɛn ŋäcän. Jɛ rɛy ciɛ ni dee kɔn ku la pi̱w ciɛ tɛ̈gädan. Jɛn ku kɔn riɔ̱r jɛ mɔni. Duŋni ɣä dhɔl ci ŋän bia pär wi̱i̱ rɛy riɛt dada. Ɛn ɣä kapä rɔ̱dun kɛ lɔc kɛɛl gaat Nuɛr ba̱a̱y. Cuɔ̱ŋɛ la dɔ̱r. Kä dee jiök yɛn dee ji̱ buɔ̱r kɛɛliw Nyabuɔ̱r jiök kɛɛliw in te kä Bentiu. Nɛ mɛ cual pär jɛ gaat wec mɛ cual ma yɔm ma kärɔ̱. A wä kui̱n ni kun yɛn diaal. Ciɛ la tɛ luaac lo̱ŋ Nyabuɔ̱r jiök ma yɔm. Yɛn dhɔl yal ji̱ gɔ̱r cɛn mi ca lar nyaatdi ni nyɛdɛɛni kuɛ a gɔ̱r ko̱ jɛn ɛ nhak ɣöö buar bi jal latdi bɛ wä jɔɔcni kä media ba cu ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ko̱ ca lat ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Nuɛri kɛ kuël ɣɔ̱ɔ̱k ɛ tämɛ ni ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö rɛy diaal ŋäc kuël ɣɔ̱ɔ̱k ɛlɔ̱ŋ i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ wi̱c mi cuɔl i̱ Bar Gadhal ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë tuŋ na ɣöö bi na cuäär. Kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn ɣɔ̱ŋ nath ben ɛ kuan. Mi cia nɛn ɛ ɣöö ca duɔl la bi jɛ ŋa̱l ɛ gua̱a̱r ɛ yɛn dhɔl ɛ kän wä piny. Ɛ la ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn mëë cikɛ jiɛn cieŋädan ciek ɛ ɣɔ̱k nath cɛ ri kɛn ɣä pec ciök Wulaŋ i̱ kɛn kɛ ɣä pec ja̱a̱ŋ ŋɔɔk gua̱a̱r ɛ jɛ pa̱nyä kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Kɛn ɛ kualɛ kɛ rɛw. Cikɛ jiɛn cieŋädan kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ kɔn ɛ buɔr i̱ ɣɔ̱k lɔk i̱ ben yɔ pec bä gua̱a̱r ɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ buɔr wut ɛ cual i̱ Puɔl Malɔ̱ŋ wut ɛ cual i̱ Makuec Luɛth ɛni kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ nɛ kiɛn kɛ cuär ɣɔ̱k. Kä Bar Gadhal i̱ yɔ gua̱n i̱ jɛ puɔ̱ny ni pa̱ny ɛ Bul Mɛn kɛn nɛ kɛ diaal bia gua̱r puɔ̱nydiɛn kɛn kɛ cuäär. Kɛnɛ wä kual ni kä Uganda. Ni la median kä cukɛ wä kual thi̱n kä tal puɔ̱n cä kɛ nɛn kä media. Lam ni ka gua̱r ni ci kɛn yɛ leny yɛ dhɔl mi pɛl ku nyan kä guurikun. Mi ci yɛn duɔ̱ɔ̱r nɛn kä kɛl a jɛn kɛl a tɛth kɛ lɔcdɛ. Kɛ mi cia duɔ̱ɔ̱r mi cia nɛn yɛn nyiëŋ bia la di yɛn diaal bia ŋa̱l jakä te mɛ kä Facebook jɛ la lar ɛn ɣöö Nyabuɔ̱r jiök dec malä dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ dec leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Gaat kä bia jiɛny ti. Riɛk di̱t ɛmɛ bia käm raar bia nɛ käm raar thi̱n. Ŋa̱th jɛ kɛ ciöt Kuɔth. Nöömi ji̱ raan pal thom ni pal mɛ ci do̱r yic ji̱ nɛ mɛ yic kɛ kɔn ci lɔcdan guic ni yio̱w ci lɔcdan guic ni mal mi nak kɛ kɔn thi̱n ɛ kɔn ɛ ko̱ŋ ni jɛ kä go̱r kɛ mal kɛ yio̱w ri thiɛn mi ji̱ kä thi̱n. Cɛ yaŋ ɛ nɔ cɛ yaŋ ɛ luɔr kɛ wut ɛ cual ɛ ga̱c kök ɛ pan ɛ yan ɛ jiäk guic ɛ ni. Ɛ ni kɛn ɣɔ̱ kɔn. Yaŋ ɛ luɔr kɛ dɔlɔr jiäk ni ɛ ni kɛn ɣɔ̱ kɔn. Nhial ba tuaŋni. Kɛn go̱r ba bɛ lat kɔn gaatkä ɛ Kuoth do̱ran puɔth yɛ nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt kɛ nhial in pal kɔn. Ɛn mamadun mual diaal mi ci lɛ ruëëc ɛ Kuoth cuŋni ɔ mat yɛ gaatkä.